Na vuravura oqo ena oti. Na vuravura oqo ena oti ena siga e lesu mai kina na Luve ni Kalou. Na siga ena lesu mai kina na Luve ni Kalou, na itinitini ni ka taucoko. Lelevu era na sega ni vakarau kina, lelevu era na sega ni namaka. Willing or not, ready or not, we are all involved. O vinakata mo wili kina se sega, o vakarautaki iko kina se sega, eda na okati kece, eda na cokoti kece kina. Rogoca, ena sega ni rawa ni vaka tiko oqo na noda ivalavala ni lotu, da qai namaka me mai vakabulai keda o Jisu Karisito. We cannot continue to live anyhow and expect to be delivered. Ni lesu mai o Jisu Karisito, Jisu na sega ni veivakabulai vakaveitalia. Cauravou, goneyalewa, Lusefa sega ni vakaqitoqito. Koya vinakata na levu ga ni tamata me lai vakawaqa ni buka i eli na kena vinaka. Na goneyalewa, cauravou vinaka o ni tu nikua, e mate ena vukumuni o Jisu Karisito, o Lusefa ena via kauta na levu ga ni tamata vata kei koya me lai kena ivakawaqa ni buka i eli. O Jisu tale ga au via kaya vei kemuni, koya sega ni vakaqitoqito tiko. Dina ni Kalou loloma, koya sega ni vakaqitoqito tiko. Levu ni nona vakaraitaka na nona sega ni vakaqitoqito, na mate beci vakaloloma duadua e mai mate kina o Jisu Karisito, me vakaraitaka koya sega ni vakaqitoqito tiko me baleta nomu bula tawamudu. Era kaila ena marau ena ulunivanua mai Kalivari o ira na tamata era nanuma ni ra sa vakarusai Jisu Karisito ka mate laivi yani. But it was a victory sound mai lomalagi. It was a victory death vua na iVakabula. Sega ni qaqa o koya, eda qaqa o keda ena mate ya. E kaila o lomalagi, tukuna o Joni, au rogoca e dua na domo levu mai lomalagi ka kaya, sa yaco na bula kei na kaukauwa kei na matanitu ni noda Kalou, kei na kaukauwa ni nona Karisito. Ni sa qai biu sobu o koya dau beitaki ira na wekana. O koya oqo sa beitaki ira tu ga na mata ni Kalou ni siga kei na bogi. Era kaila na lewe i lomalagi, now is come salvation. Sa qai bula na tamata. E a lomatarotarotaki tu na nomu bula tawamudu ena gauna taucoko o bula kina kei Jisu Karisito. But he held on. He held on. Vavarau tu o koya me kauti lomalagi mai. Vavarau tu na Kalou, era coqocoqonaki tu qo na kai lomalagi, o lomalagi kece ena lako mai ni ra lakovi iko mai. So hold on. Na nona agilosi kece, kei na agilosi nei Tamana, kei na nona iukuuku, kei na iukuuku nei Tamana, ena kauti mai o Jisu Karisito me mai kauti iko. E vakaraitaka o koya sega ni vaqitoqito tiko me baleti iko. And it will be an insult kevaka o sega ni vakarau tiko iko mo mai lako. It will be an insult. Eda bula ena vuravura valavala ca. Eda sega ni o lako rawa ena dua na vanua na ruku ni matanisiga oqo me yali mai kina o Lusefa. Lucifer is everywhere. You can be safe only in Jesus.